Netitafile. Awufuneka engqongqweni. Wenziwa ntoni kanti? Wenziwa nemfoto kanti wenzani? Unyamezela abelungu. Aba ufuna ntoni umele kwingqongqweni? Umele. Yabona uyazi. Yabona uyazi. Ndike ndatsho ke makayiyeke le nto ayenzayo. Bawo, suka engqongqweni wena, uyintoni apho? Uyintoni apho? Semajuski. Semajuski. Hayi seyijama. Okay. Eh? Ngathi seyijama. But ke nawazi. Kusakazi. Cha. Hey. Uphakathi kubole. Ah, Ngobe ndifika mna. Babone ke baninzi. Bavuka sekayibuya. Asekho. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundo. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundo. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundo. Esomakhwaza samkhwaza ngalomkhundo. Khwaza samkhwaza ngalomkhundo. Uye. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundo. Iyo. Makhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Iyo. Zani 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 amadoda khwaza samkhwaza ngalomkhundu. Hey hayi qonde jika jika nqalathi. Samkhwaza Khwenkwe wonke la. Hayi, culani ngemva, culani ngemva. Iyo, culani ngemva. Samkhwaza Apho likwekwe. Tshiya lemva madoda. Iyo. Besikwekwe, culani ngemva. Samkhwaza ngalomkhundu. Uye. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Uye. Makhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Iyo lo, uye. Makhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Anyuki break madoda. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Awuye. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Samkhwaza ngalomkhundu. Awuye. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Uye. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Awuye. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Awuye. Somakhwaza samkhwaza ngalomkhundu. Awuye. Iyo. Sebancane. Hayi. Sathane udabile. Mntakwethu ngaphambi komkhulu ma. Ngifuna nje Hayi akanganceda. Camagu mampahla, icamagu liye livumile, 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 yadiva livumile. Hey. Sendlini mfondini. South Africans, Good one. Cela mani umama sizababekela ngaphi isitulo ne? Uyaziphathela mani Hayi ngomama Right now, Yile kuthini ngothola inyimleko ngubani uzawuhlala ntani kwakhe awuyeza akabikho ngoku seza that ngongxaki yalwala indoda awuyeza kwakusigqeba ngekho Maxeko ndizawuqala ngoku. Noko sesilapha enkundleni. Camagweni Mampandle. Camagweni Bombona. Utshayingwe bokhipha bomandlana. Sikule nkundla yaseMampandleni. Kule nkundla kaMzamo. Okokuqala phambi mandibhekele phambili mandizazise. Mna ndinguSimphiwe igama lam loBheka. Ngusipho. Imbangi ba ndiwabize ngobabini loo magama. Savela sibabini emhlabeni. Bathiwa nguSipho noSimphiwe. Nto nje indlela yobomi yande. Ngaqhezuka komnye. Imfundiso ke ndayinikwe ekhaya uba xa ndime kwezi nkundla mandimkhwaze. Mna ndizalwa nguBhasi. Ubhasi uzalwa nguMolosi. Mna ndisizukulwana sikaMkhenkcele. UMkhenkcele uzalwa nguQeqe. Mna ke ndizalwa nguMambanjwa, nguMagebane, nguMampethwane, nguMantiyantiyane. Mhla kwakunzima ndisiziswa kweli khaya lasemampandleni, ndamkelwa koJotela komazaleni, ndabe namhlanje ndiyakwazi uma kwezi nkundla. Ndenzela into yoba ngaba xa sizawuqala lo mcimbi, nokuba umntu ayazi uba ngubani lume kule nkundla. Mhla sasiphuma, andisayikhumbuli nedeyithi, sithatha lo mfane ikwekwe sambeka kule nkundla, sathetha namanyanga lelokuthula, sacela amaxhego elikhaya oba ngaba azasijongele lo mfana. Sivile mampandla okuba ngaba abakhwetha babuyanga esithwini, kodwa senza umthandazo omncinci othi Thixo namanyange nanku sivuza usijongele yena. Camagu. Namhlanje lo mthandazo uphendulekile. Camagu. Phakathi kwento zonke ezenzekileyo ehlathini nakumsebenzi wobudoda, namhlanje sizisa sive kule nkundla eyindoda. Masibulele lo ndawo. Khabantu abangcoba abantwana babo bebethe babenza amadoda, kanti bazabuya beleni ngemiqolo. Siyayicamagushela lo ndawo. Siyayibulela bombona, siyayibulela botshayingwe, sibulela besuthu oliso jambasa luzalwa kabini bethuna. Sibulele eso sibeleko sinenimba mama elikhaya ekude phakathi kwabantwana bakhe, kodwa sinento ethi umthandazo wakuthi usiva ngabuya beyindoda phakathi kweli khaya. Yenzekile loo nto. Ndiyabulela mampandla, ndiyabulela botshayingwe, ngoba namhlanje sisele umfana phakathi kweli khaya. Mhlawumbi andizuye emthandazweni, ndiyacinga uba ndakuxoleleka ngoba sithetha kule nkundla. Sibulela ngento yonke eyenzekileyo kulo mfana. Sizawugqitha ke maxhego, jonga umgco ngezantsi. Nanku lo mfana ebethunyelwe eswithwini. Uve ngelinye ixesha kuthiwa abakhwetha babulela umntu, kuthiwa abakhwetha batsiba ingcingo. Khange simazi uba lo mfana ebehleli njani kwelaa hlathi. Kulilungelo ke into yoba ngaba sifumane ingxelo ezasichazela uba lo mfana ebehlelise njani lekhankatha lakhe phaa. Manikele ke maxhego kutata oselungelweni nosinika lo ngxelo. Camagwini mampandla. Mna ke yami incinci njengomntu ke bemane usiya phaa kusive. Usive kasibe nazikhalazo phaa. Kangoba notata waphayana bephethe bona khange abe nasikhalazo ngusive. Ithi loo nto ke ngusive beziphethe kakuhle, warayithi naphayana, kuba ngoku simbona uba ehleli apha ebuye erayithi. Zaba mncinci ngolo hlobo mntakwethu. Akho nto ininzi ndizayithetha uba bengasoze abuye bakabi bengaziphethanga kakuhle. Nkosi. Kuni maxhego nali lizwi. Nali lizwi lengxelo maxhego. Molweni bobawo. Uninku uyindoda. Uze wenze izinto zobudoda. Leli lizwi ndoda. Leli lizwi. Leli ngxelo. Siyabulela. Sivile ukuba ebeziphethe kakuhle lo mntana. Ukuba ebeziphethe kakubi ngesentolongweni. Siyabulela enkosi. Enkosi Mbona. Enkosi mntakwethu ngengxelo. Ngokomthetho bekufanele uba lo tata ebephethe lo mfana ume ngokwakhe apha. Uyixolisele loo ndawo. Abakhwethe bebajongile bayi-459. Bosixela ngokusasa. Ebengenawukwazi uzohlula kangako. Kodwa ke wathi masiyigqithise loo ngxelo. Ngoku ke maxhego am siza kwehla ngoku. Siye kumgca ongezantsi. Maxhego am, nantsi indoda engazi nto ngobudoda. Ngoku sawungena kwisigaba soba indoda eselungelweni lokuthetha nomntu okule meko ize ngaphambili izoxelela lo mfana into yoba ngaba kwenziwa ntoni kwandoda. Mandiphinde into ethi yindoda engekabi yondoda, ngoba kazi into ngobudoda. Ndizawucela ke ngoku abantu abazawubeka isiporo kwenzela uba itreyini ihambe phezu kwesiporo ifikelele kuloo ndawo. Ngoku maxhego am, andizumvumela umntu osafuna uyalwa azoyala lo mfana, andizuyenza loo nto. Kuza kufuneka kuthethe umntu omisileyo apha eKop ukwenzela uba lo mfana abazi ubudoda bayintoni. Oba kuzawutyiwa zizihlangu ayifuni mna. Ngeba ndithi ngoku sakwehla nanku sive maxhego am, funeka abantu abazawuthetha naye bamxele indlela ebheke ebudodeni. Ndehlile maxhego. Phambi koba ungene, xolo tata, phambi koba ungene zoba nesicelo, mandlule kule ndawo. Lo mfana singaya apho uzalwa nguNoxolo. UNoxolo uzalwa ngumzamo, umzamo uzalwa nguFikile, Fikile uzalwa ngumzayifani, uMolose, sizukulwana sesizukulwana sikaMkhenkcelisi. OMkhenkcela abaphuma kuqeqe le ntwana izalelwa apha ekhaya. Ndifuna umntu. Kaloku xa ezawuyala ayazi into makayithethe. Unyana lapha lo. Uba isiXhosa siyasilandela, unyana lapha opheleleyo lo. Ndihlaba ifola maxhego. Ungayali ungamazi uba ngubani, mhlawumbi ngumntu ocelelwa indawo apha. Hayi, unyana lapha lo. Ngeba ndihlaba ifolo. Ndizawucela okokuqala, kodwa ke xhego lam andikudelanga, sowume ngeenyawo. Bendawucela utata umbona athathe njengaphezulu, angene amanye amaxhego. Mandibulise kwakhona. Kukho indawo ethi eBhayibhileni umfana angawuqaqambisa ngantoni na umendo wakhe. Ithi impendulo ngokuzigcina. Uzuzigcine mfo wam. Laa nto wawuyiyo uyikwekwe useyiyo nangokuyindoda. Ukuba ubuhlamba izitya apha kokwenu, nangokuyindoda uzakuhlamba izitya. Abazali bakho isengabazali bakho. Ungasiphoxi. Ungangeni kwezi tim zikubizela phandle. Uzuqine ube yindoda. Indoda ayondoda ehlathini. Indoda yindoda ngezenzo. Mna ndikhule ngendlela eyahlukeneyo. Ndikhulele ecaweni. Zange ndibaphoxe abazali bam. Zange ndingene intolongo. Nawe uzugcina imithetho yakokwenu. Enkosi. Uzuthenga imatshisi ngale randi. Enkosi. Mna ndinguLulamile igama lam. Ndingunyana kaZamboki. UZamboki ungunyana kaBhoma. UBhoma ngunyana kaChume. UChume ngunyana kaWili. UWili ngunyana kaMazantsi. UMpandla uTshayingwe. Umama nguThenjiwe. Intombi yakwaMsizi, uMarhadebe. Enkosi. Ndiyabulela bombona Tshayingwe. Mna ndingumbathane uXisile. Unyana wakwaMakhwabe. Utatam nguVusumzi. Nankuya ngutata omkhulu wotata kaBonga. Silapha ke sinoXesibe. Sizongqina ukuba lo mfana uyindoda namhlanje. Lo mfana eyindoda nje namhlanje silapha ngokuthi sibeke ilizwi kuye ukuba ebudodeni akuba uyibhosi ngoku apha ekhaya. Le nto uMpandla agqiba uyithetha yokuba laa nto ubuyenza ebukhwenkweni yoba uvasa izitya, uthobele umama, uthobele umakhulu, ube ngumfana ozolileyo, ungatshintshi, uhlale ulolu hlobo uzole ngalo. Uyayazi uba iChristmas budla ngovela phaa ekhaya. Ndikuyale mntana, hlala esikolweni. Loo nto leyo uyenzile. Ugqibile u-10 wakho, umpasile sure u-10 wakho wena, ndiyayazi. Hayi sure leyo, because udla ngoyithetha ukuba hayi uba nexhala. Ndizamgqiba laa 10. Nayizolo bendisebekhwetheni kuye izolo. Sathetha uba next year ithini into yakho ke mhla. Wathi no, mhle ndizawuya eDamelini. Ndiqhubekeke nento ye-management market. Ndathi kuye mamela ke bhuti, Khona ke uncedo oluba khona kwezi zinto associate sikuzo, uthethe xa kukho into ofuna uncedo kulo. Wathi hayi, ii-communications abanayo, qhubekeke nezo sikolo ndisifunayo. Ndathi a-a ke mhlekazi, uzame ube ne-communication nathi. Bakhona ootanci bakhe bakhoyo apha basezintweni nabo abasithe endiye ndabayala nabo, guys, masiyikhowutsheni ke le ponti, ingabi yona belibhongo lethu nathi eli, because siyambona i-direction yakhe ithini. Bavuma nabo. So Bongi, apho ndiya khona ke mhle yinto yoba ebudodeni ungatshintshi. Sive kuthiwe kukho isikhalo esenzekayo ekhaya, St Albans ikufuphi apha, asifuni ezo zinto zenzeke. Hlala ke ulelo hlobo ulilo, uyindoda wena, useyikwekwe ngezembo zakho bunazo. Ngake sive kuthiwe nanguba uxakile apha, okoko sakubona unjena, uhlale unjalo mhle, ungatshintshi. Siyabonga, Nkosi. Camakusha qala. Andizoqama kuwe. Asoze ngegama kuwe. Iinto zilunga apha. Ndingusizwe mna igama. Mna ndingunyana kaDesile. UDesile uzalwa nguMoloso. UMoloso uzalwa nguMkhenkcele. Ndilapha kule nkundla kaMzamo. Ngokuya uSive wayebheka ehlathini, ndandilapha. Sathetha singamambane, sicela into yokuba makaye ehlathini aphinde abuye, kungabikho nto irongo yenzekayo kuye. Sathetha noThixo into yokuba Thixo zumgcine azabuye, kaloku uThixo soze singambuleli. Ndiyacamaguza xa ndisithi nanku uSive ukhona ngoku. Ndilapha kule nkundla kaMzamo, ndime apha ecangwexhanti kaMzamo. Ndiyavuya uba ndime apha, ndiyayithanda loo nto leyo. UMzamo uzalwa nguFikile, uFikile uzalwa nguMzayifani, uMzayifani ngumninawa kaMoloso. Yabona ke, zii-brothers ezo. Ootata bebesitya ngecephe elinye, asiyazi thina loo nto leyo, sasibancinci. Mna ndathi asoze nditye ngecephe elinye, ndizawutya ngecephe lam eliyi-one, because izawuba yingxabano loo nto leyo. Sathi sifundiswa loo nto uba masitye ngecephe elinye, kwakhona abatshana. Umtshana mos uyakhawuleza akanike eli cephe, ndamthi nqaku apha emnweni, ndamluma apha emnweni ngoba uyaphanga. Ndiyabulela ke torhwana, ebuyile umzukulwana kaFotyile kaFikile, ndiyayibulela loo nto leyo. Yonke into ihambe kakuhle mabethunana, ndiyayibulela loo nto leyo. Ndixole ngaphakathi, kutsho kwaphela naloo mqhelo bendinawo. Ndiyayibulela loo nto. Enkosi mani mampana, enkosi tshayeni, ndiyalibulela ithuba ndilifumeneyo. Torhwana, molweni sasa nje. Kuthiwa ngamampandla. Ndizothetha popo udokozele kodwa not kakhulu. Ndibulela bantu bakokwethu. Ndibulela bantu bakokwethu ukusibuyisela indodana nizisa kokwayo. Ayikabi indoda le, yindoda. Izawuthini na ukuze ibe yindoda? Yiyo eza kusibonisa iimpawu zobudoda. Ndifuna mfo ukuthi uzungabhideki, ucinge okokuba uyindoda. Hayi, akuyondoda, uyindoda. Uzawuthini na ukuze ube yindoda? Sizawubona ngenyathelo lakho. Athi umntu ongasemva athi nantsiya indoda yohlukile. Ukuyalile abantu beli khaya bagqibile. Ukuthambisile upopo ngelakhi. Wathi ndikunika lo mqayi. Ndacinga Honda, ndacinga xa kuthiwa Mosisi nantsi intonga, uzuthi kubunzima zobufumana wolathe ngayo, uzolathe ke ngalo mnqayi. Babekusemaxhoseni bakuzawuthiwa xa kuza isiphango kuthiwa uphosa umnqayi phandle ungawujongi ukwenzela uba izulu lidlule libheke emaxesibeni lingadilizi izindlu zaloo ndawo. Gqityiwe madoda, gqityiwe madoda, ungadluli ebhotileni esitratweni uyichole eyophukileyo hleze ilimaza abantwana. Yenza njalo ke indoda. Indoda ithi kwankqonkqoza umntu ingathi mama vula, udlulile kuloo ndawo, uzothi kuzawuvula mna ngoba ndifuna ukudibana nomntu onkqonkqozayo. Ugqityiwe madoda. Ngaloo mazwi ndiyabulela, ndiyabulela kakhulu. Uba belikhona ithuba bendizakhe ndijikele kwenye ikona. Enkosi Sive. Siva namali nekhadi, ndonqena ulibeka apha, ndonqena ulibeka apha. Kodwa ke upopo uzatshintsha. Andizofana nobawo ababeka i-10 rand. Ndinekhadi, ndonqena ulibeka apha lithi disappear, ndiende kusasa ndingabi namali ebizo, kodwa uzundijonge. Nkosi bawo. Xoleni ngompandla torhwana. Ndathetha ndalibala. Ikhona into ebendifuna uyibeka apha. Cama, cama. Nkosini Maxhego, ngomsebenzi omhle eniwenzileyo. Ubulele uXesibe tata. Ubulele noXesibe xa ekhona phakathi kwethu. Umntu uzalwa kabili madoda. Siyathanda sithanda. Le inyani iyawuhlala ingajiki. Nkosi tata. Ndiyabulela Maxhego nonke ngamazwi enithe nawaphosa lo mfana. Awafuni nogxojwa. Into ileli kuye ngoku. Njengoba nitshile Maxhego. Siza khupha ke ngoku le bhekile. Amaxesibe ngamakhulu. Ombatshana. Ombatshana, ombatshana. Uqala ngomkhuma, Hayi. Umela amakhuma, umela amakhuma bokazi. Benzawucela mntakwethu mani sikhangele ibhekilo yayo. Ize nebhotile yayo. Okwalo mzuzu uMaxhego umntu ongakhange ayale onomnqweno mhlambi wophosa nje lasosara angayenza loo nto. Ngalo mzuzu sisalindele ibhotile yayo. Usimaxhego. Hayi. Sinibekani nimlungiselele ke indawo. Sesamkhulula ngoku. Sorry mkhulu wam, andiqonde. Wazumkhuma qha. Hayi, ilonto ne-straight. Ilonto ne-straight. Ubabona bekhona. Yaqala uyiva. Laxesibini. Ayi strong. Ayi strong. Tshini. Bona ntoni ishiya ngoku? Silinde phaa thina kusimile phaa. Uthi udrayiva niphambili ebethe lindane ebheyi kanti sinishiya ngasemva. Simile Bay West ngoku. Hey mama ngofowune apha. Utshekishwe. Hayi uthi seniphambili. Besizawulinda phaa ngaserobotini. Kuthiwa niphambili. Ndiphenike lama kubuhlungu manje. Sozibe imoto. Ya man. Ya, hayi silapha. Makazi uzothoba. Uyile indodana. Hayi bhokile. Uyiqonda nabasikizi uyoyika. Siyakwaqela. Yeyi. Siyakwaqela. And phupha into zenzeka phesha uyancinci stuff. Kodwa ngike kwathiwa nalapha. Hayi, umakakho. Hayi no. Yamathambo. Week le. Sinofuna i-culture sindimhlophe. Ibhotile emhlophe yona iyi-10 Culture culture sindimhlophe. Nantsi ke le. Yiyo le. Hayi week le. Iwig le. Sinofumana le isebhotileni. Isebhotileni. So kuzawufuneka ndiphathe iqwele. Yeah, oh nansi sorry nansi ngale ngohlobo. But le isebhotileni emhlophe ke wena. Ayiyo nje. Bethunyiwe apha bandiza ngebhotile nebhotileni yakho. Yiyo le ndiyibeka apha. Qha ke ndilibele uza noncitshana. Mandikhabe ndikhangela yona mna ukuphotha ndigqithile. Ndigqithile babazi yile ebundithumele. Ya, inkosi babazi. Maxhego benza ucela mani nisikhululele lo mfana. Abe nokubheka kwindawo yakhe yohlala. Thatha. Siyamkhulula Jayemba. Nkosi tata. Enkosi. Nkosi tata. Singile ina wena isebhotileni emhlophe. Ndizaliphatha iqweqwe ndithi ndifuna Nethi lena ibhotile emhlophe. Le isekarbotini le. Hayi week le. Uyabona ngoku ndawufika endlini. Qha izawuba yinto yangomvulo leyo. Nendizenzela umathoni, izoyivotela, umnonono, Ujila ngapha kwegaraji baba. izohlamba nomntana empela. Abe khona naye. Khona nomntana. Ndiyakuthanda ke kodwa. Hamba lapha encinci ba. Ngala ungene ngapha. Yabona mos wena. Ngisisa kum. Yabona ngisisa. Ngabe garage. Yabo? Ndicinga kaloku mna nguthathe Ah, mama, enye njani? Yabona mfethu. Utshile ndawo. Ya sive. Man. Sizephi silambile. Okay. Ngithatha ibhuti na. Kutsho ba. Ah, ngithatha ibhuti. Nawu mfethu. Mfethu. Hlala phaa, mbeke esuku. Apha. Jonge ndiyazi. Efonini. Nalapha efonini. Jonga le. Fika kusigqibo uzohlala naye apha ne. Awufuni ukuyochama kusigqibo uyakhapha noba ufuna etoilet nokuthini. Uyothanda akazokwazi. Hayi, ngizoza nami ngiyashisa. Hlala apha uncokole. Kuthiwa isenziwa laa ngoma. Netshomi. Yenziwa. Ayeke proveniwe. Awufunela ntoko kaloku ufuna umqamelo, uyakuhlala phezu komqamelo. Ayeke, yeke hlale njengerayithi. Akuntoni. Yintoni kodwa? Ah, Ekwapalasi? ah, ah, zityhile. Ah, utshile ne? Tyhile, zityhile njengancinci. Awukuhambe. Zityhile so ungaboni sikuncanca uthina abantwana balapha. And Phumqayini. Za. Ah, wisst. Abantu madoda. Moyezi zam bhuti. Betha manti, betha, betha, betha. Betha, betha, nomqabane betha. Yumso sibindi. Yabona ke loqaba njani? Yenzani? Ngiqala ngabe. Awulabani? Inezi zam. Ngawutshela wena. Qabanga apha, my sister. Qabanga apha. Mosha amaziko. Ulusu apha vunyawe ulusu. Utyile mos ulusu ebusuku. Awungenza ipapa. Kanti ulusu lurayithi. Ya, ngicela bawenze ipapa, mabixhomeke apha. Ayizohlala ngoku ke because la bhotolo. Yeah. But bafuna hlala baqabe. Nani befuna niqala apha kuni nina, nizichokozile nani. Ha sentsho ngoku nizithi nje cace beniyoqala. Yeah, ewe, ewe, nawe umenze. Alapha entanyeni kaloku. Iza iza ngitshize nalaa ngubo ncinci. Iza apha su. Okay. Kamphinda sumvira. Yabona ngathi uxhosile kakhulu. Apha sempumleni sobheke. Nantshebe zama bebomvu man. Sumcingela. Eh. Ah, ithanda ubetha wena. Betha buyafuna. Yeah. Nalapha sibona. Yabona apha ebusweni ufuna ndimqaba kakuhle ukufa ebusweni. Enzela angabonisi, angaphi intlahla yakhe ingathathwa ngabanye abantu. Apha sempumleni so nalapha so. Jona ntombi, xa uqaba wena faka nje ubhontsi uma ngumthi kakuhle. Okay. Ke hlanayo apha ke. Ya, nalapha ngasendlebeni so. Indawo amaduma. Into engxameleyo kutshiza wena. Imamlinda abhathe kaloku mbatha le bangathi iyambatha ngasentla le ndingatshizela cha. Hayi nantsi ke yonke ayitshizi yonke. Ya. Okay. Tshiza. Ungcolisa iroom wena. Ya. Pheza. Ngicela nemali. Oh my goodness. Pheza. Ngithanda. Iva. Ya. Hey, wena sofuna uqaba yonke indawo. Sulela apha engubeni yakhe. Idlanzi zakhe. Iza sulapha idlanzi. Sulapha engubeni yakhe. Apha kule ngcaba yakhe. Sulapha ezinyaweni zakhe. Sula apha engcaweni. He, usula ezinyaweni lo. Apho ya. Ya, bayozivasa. Eh, yakubona ekuseni, uyabona wena uqabe kakuhle yena ngoba qaba. Ya, shiya apha kuyo. Befuna ngathi bebeka ngapha kuyo. Wiseka. Ulutho kwangubani? Kwelinye icala, oh, hayi uyishefu nje. Eh? Ni? Zai machita. Ndim lo. Oh, mama umntana emdala. Nangasekhishini Eh, Hayi, thatha ulikota ngoku. Molo mams. Alright. Right nam nenza ntoni breakfast for ootata bebuyile ehlathini? It's inside, hey? Inside and steamed bread. Alright. Ulusu ngesiXhosa nesonka samanzi. Hayi bo. Ngoku ndenzela ubhukrwala i-Kellogg's. Yho, wazigqibela kudala ke. Yes. Yeah. He must Hayi. have his favorite porridge, Kellogg's, Yeah. with a hot milk, Yes. bhukrwala. Yeah. Yes. Ah. Hayi, ndiyabona. Thank you. Sisters, ndiyabona niyanqula. Mamzo, ndiyabona niyanqunqa apha yini. Mfethu siyalungisa, siyalungisa. Ya, ne? Regina. Ewe ne. Ebo. Nasiphatha kakuhle ne. Ewe kakhulu. Nyhani ne. Khona Ah, kakhulu masithembe nana. njalo. Sharp ke Ya, mama. sisonke. Yoqobo. Ehe, sisonke. Wenzani uMamza apha? Awushaye ibhothwe la. Mamza wenzani lapha? Ushaye ibhothwe la. Siyabona ukuthi hey ha uphethe zona apha. Ehe, Mamzo ucabanga ukuthi lo mngqusho uyakonela abantu bonke? Uyawusheka ne? Alright. Uzawudibanisa nantoni umngqusho wakho namhlanje? Ngejem nemayonnaise. Yeah, Mamzo. Edlala. Hayi, ndiyabona. Uza nayo, uhamba nayo kakhe. Okay. Later on. Singahamba later on. Later on, Yeah, eh? singahamba Okay. later on. Later na. Sabe sesiqhalile. Mhlawumbi mhlawumbi abanye abafike. Yes. Okay. Because kaloku into esibalekayo ngokulinda esipleyiti because nedileyi. Hayi, inyama iyabhubhuka phaya. Yabo? So into eyenzekayo niyaphaka qha ipleyiti wonke umntu okhoyo noba kuxesha kwazo. Ongafuniyo uzoja. Uziphelele ebhekini? Nabezifoko. Ziphe ezinye. Bawo, bacele ntwana mani seyibuye iclean. Honda. Second, did I wrong? So ndicela mani buye ziclean. Nitheni bahleka? Siyatha. Hey, ndithuke loo nto namba. Awuzodlula ku- Uzawuthi ma sisi bendicela ukubize usisi Nomzola utshapha phakathi. Hey. I'm the mother of the boy, of the man. That was planned. Yho, andinenzeli nam. Hayi bo. Hayi bo. Andizinhle ii-pictures zayo. Ngoku ndivideolayise ii-pictures. I mean, Oh, my ndithetha rongo ngoba sithetha irongo ngoba ixesha libalulekile. Bantu Ahlala kumabakasiva. nisiboleke izitya zophaka. Ubona uwini majikizela Mandela kaloku amsure. Efowunini kuhlala olethi thena. Ndiyamxhaphaza fota. Lethi ii-pictures. Bethi pictures ezikhona into ithi uba ungu ayazi wena. Awu nazo Uzathatha kwintoni? Kwi-stick ne? Okay, mntase. Brother. Jika my brother. Kasifotha sonke Right. ke. Siza mandla. Oz, oz. Ubuzane. Iza manje iza sikumoshe le khadi bantwana. Ya, bangayimoshi. Sisonke lapha. Masincumeni lapha ekhaya. Naveza amazinyo, anamazinyo. Hawu gogo, hayi hayi ubaphethe gogo. Hayi number one. Oswasibona kathi ngibonakala Ubetha ugogo. Hayi. Phaka Okay. phaka izitya. Uzaphinda bafike bayithathe yes baphinde bangene. Oh, nyanisile ulibele utyebelele. Mimi wam. Siyabulela. Ngekawusi nyhani ngathi ubonile into yoba zilityebe. Onoxolo bona bathenga ezi nto zikhawukhapha. Babengene kwaSpitz, bathenga kwaSpitz bavile balikawusi. Ubulele kakhulu kumama, ubulele ebazalini, uthi ubulele, ubulelwe. Ububulelwa ke ngumakhulu wakho udade bawo kaNoxolo. Camakhe. Uyandithanda kanjani? Angayazi. Pamela, Wabwato, Matsirha, yanga nosista wam uJudy. Ndandizikhala befuna uba phaa emakhwabeni naxasibeni. Ndandike ngumba kabongiwe. Nathi bethuna sizovuyisa le mini yanamhlanje ngezi flowers zileyo. Uba ke nani ke nonwabe bethuna nibe mandi. Sinibulele ngenxamleko yenu ngokuzithoba okukhulu. Siyaleza ke ngoku into yoba xa nijika nigoduka nisekhaya nifike phaa kumama, nifike phaa kutata, nibulele kakhulu. Lithi ilizwi lombulelo liphumile lisithi enkosi. Uenkosi ke kona nje ungamthatha lula, ubone uba ligama nje elilula, kanti ubunomcalula laa ika enkosi ithi enikwenzileyo. Ithi nina kuthi, sithi kuni. Sonke apha namantwana Makuphali hashi maxheka. Nawukhabela inyuka maxheka ndimisanga nto ukubulela. Mna Kuyabulelwa. Mani madoda. Cela kwenza umthandazo omncinci. Thandaza bona. Nkosi sikelela isixhaso somphefumlo wakho singalisele sona ngoYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Bafone kuqala bathi bathatha ngantsi zabiza intloko. Uzawufuna le nto siphume nayo Esherwood. Hayibo. Buyelani eKhabheka police station then nifone xa. Alright, Sherwood. Bandawo shona kufutshane khona. Nindawoni ke apha eSherwood? Socela umnele makhawuleza. Bantu ngubani? Bamba iteksi. Bamba imoto. Ibamba Mabese. Nindawoni kwa kuSherwood Spa? Kuthi into. Hello sis. Yeah. Nikundawo akho sitrato sibona isibhalwe. Sikhawuleza baba, sikhawuleza. Hayi fondini iyasinda le nto. Tshini lo mfo. Umama akho nto ingathathwayo apha. Noba iyabhaqwa apha. Iyangapha nje enkundleni. Ya, okay lapha. Wokuxola. Yoba ke kambe kwexesha nawucela uba ndiphinde ndibuye lapha apha ngqo. Kodwa masenze isiko lapha endlini. Asikhona ezakhabe zifuna ziqalele so singasondeli kakhulu. Oh, sizibeke so. Okay. Khasibhekise into kwethu indlela. Khona ezikhoyo apha. Akho ndlela iphinde. Yho. Ihleli kakuhle neglasi yakho. Nesikhalazo. No, instead nje. Camagweni Maxheko. Amabo tata. Camagweni Maphathe. Ombona Botshayingwe. Okokuqala mandazise lo mzi. Nesizathu uba ndenze ngolo hlobo. Ngoba apha sizophinda sibuye sizoma kule ndawo. Ndenzela nomntu ongalaziyo elikhaya alazi. Ngelinye ixesha into zedolophu abantu bayazitshintsha. Umntu afuna umisa emgidini abe sithi akayazi le nto yenziwa kulo mzi, kodwa ilizwi ngumgidi. Lo ngumzi kaMzamo. UMzamo ozalwa nguFikile. Ufikile onguQeqe. Ufikile uphuma kumzayifani ophuma kumoloso. Umoloso uphuma kumkhenkcele. Amaxhego aphuma kwaQeqe ngentla. Apha silapha ngosive. Amambandla akhupha unyana wawo esisuthwini namhlanje. Namhlanje ngumgidi walomfana ongumzukulwana wamampandla. Silapha ngeso sizathu maxhego. Besibeke uwani ixesha. Nto nje ke into zaninzi saphazenyiswa nangoomama. Ngoku ke sijonge ixesha sabona nobukhulu bendlu. Mna bendisithi masiqhayise ngalo mgidi walo mfana. Kwacaca into yoba ngaba asinaze siphathe utywala obungaka sibuzise kule ndlu. Ngoba babekusiya ngam ngokokwam ukuqonda bekufanele uba ubutywala sibujoli. Obutywala bujolwa yilali. Nto nje ke iindawo azifani maxhego. Ndifuna le indawo sithule iminqwazi siyixolele. Mna babekusiya ngam besabukhupha bonke obabutywala sithi sikhupha umgidi. Kwaphezolo xa besilapha besinemibuzo kodwa engenazimpendulo. Zikhona iimpendulo ngoba sithe sawujonga sabona uba akho nenjoli esinoyikhangela apha ekuhlaleni apho umbuthiso xa kuzayothatha ikwekwe sithi njoli yelali nabutywala bomgidi. Ukuqala phezolo injoli yelali isiphathela umgidi. Ngelishwa ke akho njalo, kusame amampandla kulo mzi. Nangoku siza notywala siza bujola ngokwethu. Ndithetha ke loo nto ukwenzela uba zingabikho mibuzo. Ndithi mandiyihlambulule loo nto, kukhaya into yoba asiyazi, siyayazi loo nto. Nto nje akho njoli yalali apha. Mna ke ndiyayithanda indawo enenjoli elali ngoba ikwanguye nomthetheleli wethu. Xa uphethe umgidi kukho injoli yelali, ubuya ngemva ikuxoxele elalini. Ngelishwa akayenzekanga loo nto. Siza nobutywala amaxhego am. Xa sithi siqala lo mgidi walo mfana uSive, sivuyisana naye ubuya esuthwini. Siphethe eli waba lomqombothi. Zikasi zine zebhiya, zibhotile zebrandi zintathu nebhotile emhlophe. Sithe sawujonga kubukhulu bendlu sathi ibhotile nekasi izawubheka kutata. Utata ke walapha umnye sidibanise umkhuma notata uMbandla. Enye ibhotile izawubheka kwamanye amaxhego. Enye ibhotile ke sayiphosa emfaneni. Le bhotile xa singathi inebhotile emhlophe siyithathe siyise kumama. Ndehlile maxhego. Torhwana, xolo mfana. Ibhatyi yam nantso emotweni. Akufuneki umntu xa egqiba uthetha kuthi cwaka. Kunjalo. Kukho igama lobulela. Ewe tata. Siyabulela mampandla. Nakho kutya kuzochakwa kuye kwizigaba ngezigaba ngokokushiyana kwabantu ukuya koomama. Siyabulela mampandla. Ngumgidi lo ke ngoku ukhutshwa apha madoda. Asifuni ke ngoku okoba enye indoda izithi hayi ndiyabhideka umgidi awukhutshwanga, ngumgidi lo. Kuzophuma ikasi ibheke ngapha, kuphume ibhotile zibheke ngapha, kuphume enye ibhotile ibheke ngapha, ngumgidi. Siyabulela madoda elali okokuba nizozimasa amampandla emgidini wawo okoba sikhupha ikwekwe singamampandla, singamampandla sonke. Siyabulela madoda kuthi. Elo lizwi ndingumkhwemte ndingudabane ndithi ndibulelela nonke, nenye indoda ezophakama ibulelela nam. Nanku umgidi madoda, kugqityiwe. Enkosi. Khona elinye inqina lesibini manje. Inqina lesibini. Akamadala inqina lesibini nelesithathu. Bulele mama Mampandla. Ndizongqina ke la mazwi mna wathethayo mahle kangaka. Ewe, ngumgidi lo. Ndiyinene elo. Ngoba ke apha ke xa kuthiwa ngumgidi ke sesibulela nale nto ubana unyana ebuyile esuthwini, ngokuba kaloku ngelinye ixesha bangabuyi oonyana kwiinto eziqhubekayo phaa. Ngoku siyabulela ke ukubana simbonile lapha phakathi kwethu naye lo mfana. Ngawo loo mazwi niwathethileyo mahle ngolu hlobo, amnandi ngolu hlobo. Ndiyangqinelana nani Mampandi, ndithi makuqhubeke umgidi uwanda ligqwashwe lokugqiya manzini wakwatshikiwe ndisenye ubrayita kumkhoyo andizokwenza kube made ke ndiyahla ke ngoku. Qhubeka. Akadlanga nalo tata. Oh madoda. Mandibulele ke apha emampandleni kakhulu kwakunye nezizwe zonke ezingaba zisingqongile ngexesha apha ekhaya. Mna bhuti akukho nto ndiyiphakamele, ndiphakamele ukuhlala nalo. Ixesha liyahamba ingathi nemvula iyeza. Baphiwe abantu bakaThixo ukutya kutyiwe khona ukuze ithi imvula nokuba iyasifumana isifumane noko sisazi bokunye kungaphakathi emzimbeni. Enkosi. Sisakho. Iza bhuti wam, masiqalele. Bawambi utywala buye abantu. Setyisa la masi. Uzolala mkhoma. Ndizawulala phaa kunyana wam uThando. Kunyana wam nako kunyana wam. Badala bazabane bemqoqoza. Ndimele uba ndibe noonyana abangakanani ndimdala nje nam. Wawugqiba intangam wena kuqala. Andifuni ubantu bazakwenzela ingxolo. Uthi kaloku ndibe noonyana abancinci. Ndizathini uba nabantwana abancinci kodwa ndimdala? Ndithi abantu. Ndiva kaloku usithi Andifuni. Joko siyafotwa. Ndiye kuwo andifuni ngxolo xa ulele. Ndiye kuwe mbathana. Nako nomnyana, nako nomnyana, nako umnyana, nako nomnye. Hayi useyitshomi wena ngunyana kum ke lo wakho. Kaloku bendinaye Nabo, ngabanyana bam, bantwana bam apha. Before wena, Naba nabanye. Mamela mbathana. Sukulwa kwethu. Ungathi Andili. Xolweni babawo. Bendizawucela mna silungise uhlala ngolaa hlobo bekuthethwe ngalo. Ngoba kaloku bekuthiwe Uyaqala. Enye ikasi apha nebhotile mkhuma nombhandla. Iphinde enye ikasi nebhotile iya kotata, enye ikasi nebhotile ibheke ebafaneni. Ngoku ndizawubhideka ke because andizumazi utata ongengomkhumo ongengombandla xa sihleli sonke ngohlobo. Ndifuna ke mhlawumbi andazi noba kukhongelana nina ngapha, andazi sayenza njani ngoku. Amakhuma makaye. Abafana bazihlalele, ootata sibabone. Sifuna amakhuma namasekela amakhuma. Mina kaloku. Yasebhelewa nosheka kudala ndahlabela phelile ilizwe. Hello mama. Abulike pana bathangu wakho lo. Sakulinda. Ndiyacela ke nizichongele indlu. Banceda mbona. Banceda abafana mbona bekhona. Hayi. Ah babafana. Ah kwamnye lo wathi ndididwana. Into mengayo mbo. Ngathi sikrayizile kulaa Casper kukho isitawuthi esikhoyo pha. Sikhona ne? Sikhona isitawuthi. Tshintsha kaloku sithathe le. Leyimpazamo. Ya lena ikhasi light mayiye pha. Ibuye leya. Leyimpazamo. Phaa into emhlophe ngoku ndaphuma kwezo zinto. Mtshana ngayo ufota gqithi mani ntoni wena? Ngoba siyahleba uyasibetha mna. He. Fote kanye ngifotele ba. Bamba kakuhle. Sifuna umbona. Angasiphithi xa seJoburg. Fote. Mbone kakuhle. Yonke uyithatha ingathi andixabisanga nto zakuthi. Kubalulekile ukuthetha ngoba nam ayizanga nam. Impazamo yenzekile xa yenzeke khona. Mandixolise kakhulu. Bawuka. Yho, itheni kenze? Cha bendifake ibhekile lena. Zindlu hlala. Uzayifaka apha kum. Ungahlali nje apha mama. Zindlu hlala. Andale bhekile iqala. Iyaphi le bhekile? Yeah, bro. Iklasi yakho. Class, ah, class. Bathi amabhuti ngicela. Oh, tshi tshi tshi. Mabhuti. Baphuthi abantu lana egaraji ngiphathelele ngiphathelele lento. Hamba ngantoni? Play. Hayi, sendisenza enye ngoku ndibona ngathi Mathubi,